Merhaba arkadaşlar. Bugün cam kaldırma modülü montaj yapacağız ve tanıtımını yapacağız. Invens marka ikili cam kaldırma modülü arkadaşlar bu. Şimdi açalım bakalım içinde neler var. Bu yazıları ben yazdım, fazla takılmayın. Adamları göndermişler. Memnun kalmazsanız iletişime geçmek için kart göndermişler. Evet. Burada biraz uğraştığım için ben bir şey yaptım. Yırtılmış kağıt. Burada da nasıl kurulacağını, nasıl yapılacağını gösteren şema. Evet. Burada modülün kendisi poşette. Şöyle açalım. Evet. Bakalım. Şöyle bakalım arkada. Invens marka. Evet. Şöyle bir kağıt var. Bunu çıkaralım. Evet. Bunu kenara koyalım. Burada da kabloları, sigortası falan hepsi burada içinde. Ondan sonra adamlar düşünmüşler monte etmek için, tutturmak için yapışkanlı arkasına yapıştırıp bir yere monte etmek için kullanabiliriz bunu. Güzel bu da. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere koyalım. Evet, kabloyu açalım, bağlantısını yapalım. Evet, şöyle takacağız. Evet. Diğer tarafa geçeceğiz. Orada işlemlerimiz var. Onları yapalım. Arkadaşlar bir de söylemek istediğim şey şu. Kendiniz yani bunu bağlamak için ya da başka bir şey için kontrol kalemi bende yok, şu an bulunmuyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kablonun ucuna 12 voltluk led bağlayıp ondan sonra buradan da denemelerinizi yapabilirsiniz. Mesela şimdi bir yapacağız. Görelim, şimdi geçelim. Evet. Şöyle modülümüzü de alalım. Bir daha bu tarafa gelmeyelim. Evet, modülü de aldık. Aracımız Doğan 92 model. Evet, bağlantıya geçeceğiz. Şimdi. Evet. Arkadaşlar sizin görmeniz için hemen şöyle dursa olur mu? Olur elbette. Herhalde ki. Şöyle olur. Şöyle dursun. Arkadaşlar ilk önce ben buradan yapmak istedim. Burası en rahat yer. Çünkü iki camın da burada elektriği var. Buradan dağıtıyor yani. Buradan daha iyi işlem yapabiliriz. İlk önce arkadaşlar şu yaptığımız tornavida var ya. Yani tornavida demişim. Kontrol kalemi var ya. Evet. Şöyle ledi koyayım şuraya. Siz de fark edebilirsiniz. Şöyle yapıyor. Evet. Şöyle dursun. Arkadaşlar kontağımızı açtığımızda şurada hem artı olunur hem de eksi, yani eksi her zaman oluyor da bu da hem ekstradan çekmişler şase yani. Burada da artı var. Sürekli artı gelir kontağı açtığımızda. Evet, şu an kontağımızı açalım. Şimdi bizim kilidimizin nasıl artıyla mı çalıştığı yoksa eksiyle mi çalıştığını buradan bulacağız. Hangi kablo ona şey veriyor, elektrik veriyor, onu bulacağız. Şimdi ilk önce bakalım ledimizin artı ucunu buraya bağladık. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ben de ilk defa bu işi yapıyorum, onun için acemiyim, sizinle anlatıyorum falan. Evet, kontağımızı bağladık. Bakalım. Şu an elektrik var. Artı
Şey, aynen. Şunu devreyi tamamlamadığı için çalışmıyor. Ben burayı açmıştım. Çalışma yaptım biraz. Evet. Şöyle arkadaşlar camımızı indiriyoruz sonuna kadar. Ondan sonra kaldırmaya basıyoruz. Bakalım. Kaldırma tuşuna basınca hangisi sönüyorsa o biliyor. Evet. Bu indirme tuşu. Bu sarı kaldırma tuşu. Evet arkadaşlar. Bunu böyle bulduk. Şimdi kaldırma tuşuyla hareket edeceğiz. Tamam. Aslında arkadaşlar LED'imizin eksi ucunu bağlıyoruz. Eksi ucunu bağladık mı şeye? Eksi gelen tarafına. Arkadaşlar. Şimdi yanlış yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi eksi ucunu bağlıyoruz buraya. Ondan sonra buradan bakacağız. Hangisi artı ucumuz, hangisi eksi ucumuz. Hangisi cam kaldırırken elektrik veriyor. LED'imiz yakıyor. Evet. LED'imiz yanıyor. Mesela kaldırırken bu mavi kablo da yanmıyor. Evet. Şu an sarı kablo bizim artı kablomuz. Onu keseceğiz. Öyle yapacağız. Şimdi size kolayca şemayı da bir anlatayım. Şemada aslında şöyle göstereyim size. Rahat olsun. Evet. Tamam, kapatalım. Aküyü çekmesin. Evet arkadaşlar. Burada motor pozitif negatif seçim kablosu. Motor bağlantı kablosu negatifse siyah bir. Bu ilerideki yapacağımız iş. Arkadaşlar. Burada ucu var. Bakın. Kırmızı var. Kırmızı, siyah. Kırmızı sigortalı ucumuzu ben denemek için kapının oradaki eksiyle artıya bağlayacağım. Buradaki siyahla kırmızıyı. Ondan sonra sarı yeşil demiş. Bak. Sarı yeşil. Ara gidecek. Nedir onun ismi? Anahtara gidecek. Sarı da kumandaya açma kapama tuşuna gider. Yok motora gidecek pardon. Şimdi birazdan bağlayalım. Alarm sisteminin ana kutunun kontrol kablosuyla bağlantı yapılır. Bunu da yapacağız şimdi. Size göstereceğim. O artı eksiyle çalışma olayı orada da var. Onu da bulacağız. Anahtarı bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi ona geçelim. Evet. Kolay bir mantık aslında. Biraz çözmem zor oldu ama uğraştım biraz ben bununla akşam üzeri. Onun için sıkıntı. Yok. Yaptım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi başka markalarda da onlarda da buna uyarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Takıldığınız yerler olursa sorarsınız. Ben size yardımcı olmak isterim. Yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Söylerim nasıl yapılacağı, nasıl olacağı. Şimdi bakalım. Bunları yer değiştirebiliriz. Bakalım çalışmazsa, yani bir elektrik falan gelmezse. Evet arkadaşlar. Şöyle kontağımızı açtığımızda gelsin. Sonradan aküden ya da devamlı artı gelen bir yerden aküden, yani eksiyle artıyı çekin ya da devamlı artı gelen bir yer araba kapalıyken bile. Çünkü arabanın kontağına bağlı ya burası elektrik gelişi. Onun için diyorum. Yoksa burada olur. Şimdi güzel yapalım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Aslında güzel bir olay ya bu cam kaldırma olayı. Bizim için ne bileyim bir zevk herhalde. Evet arkadaşlar. Hani motorumuz vardı ya arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şema üzerinde biraz sıkıntı anlatımımız. Böyle daha iyi. Arkadaşlar zaten siz de açtığınızda şunları Invers markaysa diğerlerinde değişiyor arkadaşlar. Evet şöyle açtığınızda arkadaşlar bakın. 2 tane dişi uç var. Bir tane erkek ucu var arkadaşlar. Şimdi arabanız, bakalım şöyle şemamıza da bakalım. Bakın. Bak siyah eksi kırmızı artı. Siyah eksi kırmızı artı arkadaşlar. Şimdi bizimki hangisiyle çalışıyordu? Biz eksiye bağladık kontrol kalemini. LED'in eksisini buraya bağladık. Artısını buraya tuttuk. Onun için bu artı tetikle çalışıyor. Artı tetikle çalıştığı için bunda şu konu önemli. Artı tetik konusu önemli, çok önemli.
Şöyle kırmızı artıydı, siyah eksiydi, evet arkadaşlar. Siyah eksi, kırmızı artıydı. Ha. Bu kırmızı siyah, şöyle gördüğünüze göre kırmızı siyah olan da kırmızıya geçecek. Çünkü artı. Bunlardan birine geçirmeniz lazım. Yani bağlamanız lazım. Böyle devreyi tamamlamaya çalışacak. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptığımız için şöyle de kapatın ki bende birkaç oldu, yani sigortayı attırıyor. Sigorta bulmak da biraz sıkıntı oldu bizim için. Evet. Yoksa her tarafta sigorta var da şimdilik tükendi gibi bir şey oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle isterseniz şöyle sigortamızı çıkaralım. Böyle daha rahat bağlarız. Çünkü komple bağladıktan sonra daha iyi olacak bizim için. Arkadaşlar şimdi size nedir alarm bağlantısını göstereceğim. Alarm bağlantısı da kolay. Ben bulduğum için biraz kolay oldu. Yani ben önceden yaptığım için. Şimdi arkadaşlar ledimiz bu. Yine kablomuz burada. Evet. Diğer tarafa değildi. Şöyle arkadaşlar. Buranın eksisine ledimizi bağlıyoruz. Ledimizi bağladık. Şeyi de çıkardım ki yani modül çalışmasın. Kontağı açacağız ya. Sigortayı da çıkardım ki daha güvenli olsun bizim için. Şöyle ledimizi karşıya alalım. Şimdi biz de geçeceğiz karşıya. Evet. Oradan kumandayla kilitleyip açıp öğreneceğiz. Hangisi artı, hangisi eksi. Evet. Şöyle yaptığımız bağlantılar şimdi arkadaşlar. Sarı yeşili anahtara, böyle düz sarıyla motora verdik arkadaşlar. Şimdi bizim kontak açtığımızda eksimiz bu, artımız bu. Tamam, kırmızı olan. Buna kontağı açtığımızda elektrik geldiğinde bunlara devreyi tamamladığı için bunları kullanın. Ama sonradan aküden artıyla eksi almanız gerekiyor. Çünkü bu modülün sürekli artıya ihtiyacı var arkadaşlar. Evet, burada da motorumuzun yani kapı kaldırma motorunun, cam motorunun, pardon arkadaşlar, cam kaldırma motorunun artıyla mı çalıştığını yoksa eksiyle mi çalıştığını, eksi tetikle mi çalıştığını bunu öğrendik. Eksi tetikle çalışsaydı bunu bağlayacaktık. Artı tetikle çalıştığı için bunu bağladık. Tetik olayını isterseniz bir daha anlatırım ben sizin için. Bakalım, yorumlarda yazarsınız. Evet, geçelim diğer tarafa. Şunu da bağlamamız lazım. Evet. Evet. Buradan güzelce. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik bu tarafa. Burada artı kablomuz var. Hangisine elektrik geliyor gelmiyor onu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi kontağımızı açmak zorundayız. Çünkü orada elektrik öyle geliyor. Şöyle açtık kontağımızı. Ondan sonra evet arkadaşlar, şöyle dursa nasıl olur? Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar. Şöyle ledimizi de şuraya koyayım ki siz de görebilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi kumandaya basacağız. Kumanda nasıl da burada. Arkadaşlar. Şunu şöyle koyacağız. Şöyle ufak nasıl etsek, şöyle olsun, şöyle bir sıkıntı olmaz herhalde. Burada mübarek evet, şöyle aracımızı bir kilitleyelim. Demeden önce şöyle pinlerin arasına sokun arkadaşlar. LED yanıyor mu yanmıyor mu? Yok, çalışmıyor. Şöyle bir daha hangisini tetik gönderiyorsa onu deneyeceğiz biz. Bunda şu an var mı? Şu an hiçbir şey yok.
Evet, bize tam bu lazım arkadaşlar. Şimdi bu kahverengi kabloyu bulduk arkadaşlar. Sonra şöyle ben açmıştım herhalde. Bakayım. Ha, açık zaten. Şöyle açık. Görüyorsunuz. Kahverengi kablo. Arkadaşlar artısını getir kumandanın şuradaki pinlerinden deniyorsunuz. Hangisi elektrik gönderiyorsa kapanıp bir daha kesiyorsa o yeterli. Sadece tetik versin oradaki modüle, o bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna bağlıyoruz. Bakın denemelik için. Tetiğimizi bulduk ya. Şimdi size camları kaldırmasını göstereceğim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Bağlantıları yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar açacağım. Çünkü biraz uzun sürecek bunun işleri. Evet. Şöyle ledimizi söküyoruz ki kablo bize diğer tarafta lazım. Evet. Burada hangisine bağladık? Kırmızı çizgili. Evet. Geçeceğiz modülümüze. Modülümüzde de hangisi kırmızı çizgiliyse ona göre bağlantısını yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle şöyle bir oturalım. Evet. Arkadaşlar şimdi size şeyi göstereceğim. Bakın. Evet, alarm sisteminin ana kutunun kontrol kablosuyla bağlantı yapılır. Bir kablo seçilmesi yeterli. Yani sadece bir tane kabloyu o tarafla bağlamamız bizim için yeterli oluyor arkadaşlar. Turuncu artı demiş, sarı eksi demiş. Evet, turuncu kablomuz bu. Bu artı, sarı kablomuz da şurada bir yerde. Evet. Bu da eksi. Ama biz diğer tarafta ne yaptık? Buradan eksi verdik kabloya. Götürdük öbür tarafa. Orada da artı. Artı ucunu bulduk yani. Orada artı ucunu bulduk. Artı tetiğini bulduk. Onun için bize sarı kablo lazım değil. Bize sadece turuncu kablo lazım. Evet. Şimdi orada gelen kırmızı çizgili kabloya şimdi şey bağlayacağız. Turuncuyu bağlayacağız. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kırmızı çizgili kablomuz bu. Bulduk. Evet. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şuraya bağlayalım. Bağladık mı? Şimdi devremiz tamam arkadaşlar. Şimdi sigortamızı çıkarmıştık. Bir sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Şöyle eksimiz artımız hepsi bağlı. Orası da bağlı. Temas eden kablo olmadığına dikkat edin arkadaşlar. Kısa devre yapmasın. Kısa devre yaparsa sıkıntı. Şimdi soracaksınız. Kahverengi kablo ne? Bu kahverengi kablo arkadaşlar. Kontak artısı. Kontak artısını da ben sizin için size söyleyeyim şu an. Yani bağlantısını yapacağım yine. Artı kırmızıdan alacağım. Çünkü kontağı açtığımızda artı geliyor ya oraya. Onun için kırmızıdan alacağım. Kontağımız açık olduğunda kapıları kilitliyorlar ya mesela. Kapılar kilitlenir. Kontağımız açık ama güvenlik amaçlı kapıyı kilitliyorlar ya. İşte o yüzden camları kapatmasın diye. Camlar açık kalsın diye yapıyorlar arkadaşlar. Bu da bir güvenlik amaçlı yani. Güzel bir şey aslında. Evet, şimdilik bu dursun arkadaşlar. Onu da kırmızıya bağlayıp deneyeceğim sizin için. Sıkıntı yok. Onu da yapalım arkadaşlar. Ama ilk önce motordan şey gelmesi lazım. Nedir? Kabloya getirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şu an modülümüz çalışır durumda. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Bağlantımızı bulmalı. Şöyle şeyimizi bağlamadık. Nedir motora giden kabloyu bağlamamışız. Evet. Pinini taktık. Şöyle indirdik arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şunu da kurtarmış. Evet arkadaşlar. Şu an kapıları kilitleyeceğim ve
size göstereyim mesela. Şöyle açtık ya arkadaşlar. Açtık. Çok güzel. Yukarı gidip gelmesi çalışıyor. Yani devre tamamlıyor. Modül çalışıyor herhalde. Tamamladığına göre. Arkadaşlar şimdi kapılar açık ama yine kapatır. Şöyle bakın da görün. Pardon. Şöyle artı tetik göndermesi lazım. Bakalım şimdi. Eksi tetik gönderdiği için arkadaşlar orayı biraz yanlış bağlamışız. Bakalım ya da kablomuz mu? Yok. Sıkıntı olmaması lazım. Yine de bakalım arkadaşlar. Deneyelim ikisinden birine. Şöyle açık. Şöyle arkadaşlar. Bakalım şimdi sıkıntı nerede oldu? Kontağımız açık. Kablolarımız bağlı. Evet. Sigortamız da takılı. Şimdi nerede? Sıkıntı oldu. Bakalım. Bize çizgili kablo. Çizgili kablo. Kapılar açık ya ondan herhalde ki. Şöyle açalım. Şöyle kapımızı kapatalım. Evet. Belki ondan olabilir. Bakalım. Kilit tam çalışmıyor ya. Belki ondan olabilir. Şöyle. Şunlar şöyle dursun. Evet. Aşağı yukarımız çalışıyor. Şimdi arkadaşlar kumandamızı alalım. Bir bakalım hele bir. Olmadı. Niye? Ya biz bunu niye çıkardık ki? Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir bağlayalım bakalım. Kırmızı çizgi kablolarımız. Evet eminiz. Emin olduğumuza göre sıkıntı yok. Niye kaldırmıyor? Onu da şimdi çözeceğiz. Yine turuncuya bağladık. Oradan gelen kabloyu arkadaşlar. Şimdi kumandamızı nereye koyduk? Kumandamızı bulalım. Sıcak hava biraz ya. Allah Allah. Arkadaşlar. Evet şu an çalışması lazım. Çalışmıyor. Niye ki? Allah Allah. Yanlış bir bağlantımız da yok. Bakalım sigorta mı? Bakalım bir daha. Evet. 2 saattir bizi oyalayan şey sigortaymış. Sigortamız atmış. Evet. Herhalde kabloyu temas ettirdik. Ya da bir şey oldu işte. Allah'tan yedek sigortamız var. Biraz takacağız. Büyük ya. O yüzden çünkü elimizde sigorta yok. Evet. Ben de diyorum ki çalışmıyor. Niye? Turuncu kablo. Evet. Arkadaşlar. Şu an arabamız bakalım açık. Şu an bakalım size de göstereyim. İnşallah çalışır. Evet. Kilitledik. Bakalım olmadı. Sarı kablomuza deneyelim. Biraz buraları böyle çekiyor işler. Açalım şöyle. Şöyle çalışması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi daha demin yaptığımız neydi? Biz bir yerde hata yapmışız. Biraz çok takıldım. Uğraştım biraz da bulmak için. Şöyle yapmışız. Hani sarı yeşili arabanın
cam kaldırma motoruna gidecekmiş. Ama biz tam tersini bağlamışız. Sarı da tuşa gidecekmiş. Tamam, şimdi sarıyı tuşa gönderdik arkadaşlar. Bağladık güzelce. Tabi bu arada bir tane de sigortayı pert ettik. Evet. Sarı yeşille de motora gönderdik arkadaşlar. Şimdi buraya gelen, şimdi bu arkadaşlar artı tetiğini falan hep bağladık böyle. Artı eksisi de tamam. Ondan sonra evet arkadaşlar. Oradan artı tetik geliyor. Artı geliyordu ya kumandadan. Kitleme. Evet, şimdi turuncu kabloydu. Bağladık. Tamam, hepsini doğru yapmışız. Sadece şurada bir karıştırmışız. Burada düzelttik şimdi arkadaşlar. Size şimdi camı açalım. Güzelce göstereyim. Evet. Şöyle dursun. Şöyle arkadaşlar. Kapıyı bakalım, kilitliymiş. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Kolay işte. Kolay bir şey de ufak tefek yerlerde takılıyoruz işte. Onun için sıkıntı oluyor. Anlamanız önemli yani. O sorunu çözmeniz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben komple bağlantıyı falan yapayım. Ondan sonra size kapatmadan hepsini göstereceğim. Nasıl bağladığımı, nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar, görüşürüz hadi. Evet arkadaşlar, şimdi topladık her şeyi. Böyle size göstereyim, kısaca anlatayım neler yaptığımı. Şöyle akünün eksisini yani modülün eksi kablosunu, siyah kablosunu direkt camlara giden eksi kablosuna bağlayalım. Daha kolay olsun. Zaten şahsen bilirsiniz siz de. Kontağı da artıya bağladım. Tuşlara giden. Çünkü kontağımızı açtığımızda tuşlar devreye geçtiği için tuşların artısına bağlamak yeterli oldu bizim için. Yani kontak açıkken çalışmayacak modülümüz. Camları kapatmayacak. Kapıları kilitlesek bile. Evet, diğer camı da bağladık arkadaşlar. Şöyle bağladık. Diğer camın da beyazını eksisini kaldırma şeyini bulduk. Yine o kontrol led yaptık ya. Bu kontrolle yaptığımız ledle onu da bulduk arkadaşlar. Ondan sonra kablolarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi bunları da güzelce bantlamadan önce size bir göstereyim dedim. Diğer taraftan artıyı hiç aküden getirmeye gerek bulmadım. Artıyı direkt alarmın artısı var ya. Alarmın artısından direkt getirdim arkadaşlar. Alarmın artısına da sürekli artı geldiği için yani öyle oradan düşünerek öyle getirdim ve çalışıyor da oldu da. Evet, bantlarımızı böyle bağladık. Böyle içeriden falan geçirdik. Şöyle teybin arkasından geçirdik arkadaşlar. Şimdi ise çalıştıracağız. Bakalım arkadaşlar. Evet. Camlarımızı falan, kontağımızı açalım. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, indirdik. Şöyle diğer camı da indirdik arkadaşlar. Şimdi kontağımızı kapatalım. Var sanki dışarı çıktık. Şimdi durun. İşte kitlemeye basıyoruz. Şöyle ilk önce en yakın olduğu tarafı, sonra diğer tarafı. Biraz yavaş çalışıyor camımız. Onun için evet. Ve kapattı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Takıldığınız sorular falan olursa da sorunuz. Teşekkürler.